Олох барахсан келете барабытыгар тегистин үймүт үтүө күнүнен үтүө хырдык хассырдынан күндү көрөөчүлөр бит. Бүгүнгү келелор сеһерге хийек бирибитин сагалыыбыт, анатабын биһиги хагас эфир күлелиибит, түөрдүн икки тутагыс тогуган сеттен үмөргериен келен биһиги ыылжыттар бытыгар, ыйытыылар гытын биэриң санаагытын үллестиң эгердегатын тердиң. Онна бу экранга көстөр электронный почтага суруяңыт биһиги студия бытыгар бирибитигер кыттар гытын билдирекетин сөп. Биһиги студияга Рахтан келбит тыкманы ылжыттар келен ылроллор ол курдук билүү улугун Чернышевский нехилиегин чинеке бөхүлеген олохтоактара ылжыттыыллар үтүү хастырды болдум бу кабара кытыгар билеген буллан алас общественный түмсүү кыттылаактырын толоруутугар далбар котун диэн үңкүүнү кердибит мактал болдун ылжыттарга Хүлдәх кәрі үнкүйіне біләқті әбек кетігер. Жауынны ұлжыстар бұтың үтті білсе қайын. Раиса Павловна Саргоева, Бүлі ұлығын Чернышевская нәхілеген бәтерәнерін сәбиетін сылай әтчіта. РСВСР Нұруотын өрегі рейтін Сақы Республикаты муниципалының сұлуыс батын тойгуна Сақы Республикатын оны Бүлі районын бачуаттақ бәтерәне брастығын Сортоева. Онна бияка ылжыттыр Саргылана Прокопьевна Протопопова, Россия уна саха СССР үтөлө хартыга Петр Николаев атын сүгер, Кыталык народ айымнетин жетин директоре, Саха Республикатын культуратын тойгуна, Россия культуратын бастың үлэхете, Бүлі улугун культура уна духовна салатыгар үтөлөрүн ихин бәле кахайката. Жетүү хасырды болдун. Билден турун Жараиса Павловна, эгиттен кепсетибитин сагалык кайын, Бу бетерәннәр нәһәлек общественный рәтегәр җә туакканда камсаһын, туакканда көле бара торарын туһунан әйгеттен ите кун багарабын бастатан торан, онтон җә кепсәти бидән салгыяқпыт. Үтө хәсәрдәнән саман саен салаллан келбетинен Чернышевске нәһәлегән бетерәннәрен атыттан бара гетегәр истиңә гадде. Мактал. Сө беге тон нәһәлекпит. Кырдяга жоннорунан бай нехилек ол курдук биге общественный түмсүүбү саамы улахан общественный түмсүү нехилекке биге тоогантан такка чиленнеакпит төрдөн икки серис ылларын оголордоакпут ол эхиттен сүүбө тыл ветераннардаакпыт онун нехилек общественный ологор биге түмсүүбүт үшүйдик кыттар көктөктүк кыттар онна бары терехиннерге көктөкпүт ото бихи үлебитин соруга диэн бихи кыржагастар бүтен чепди кирди кинлери олокко тардыгыларын күүхүрдү уанна ыччаттар бүтигер бихиге билийбитин көрүүбүтүн нехилекпит тугунан тирердибип болла сүрүн сорукпут ди же уна хияка анан саха балаганы тутулду дебитти же бута унан бияка сырда тыйкытта саха балаганын бииги беш ылагыта туппупут бу балаганы анан баста музыкальный школа директору Гуляева Марина Михайловна бииги маннык балаганынаакпуп болдун наха сүбулу эте диэбитим бүгүн бииги бүтүн общественность нехилек күүхүнөн үтүө жылы быхытынан туппуппу субботуннюктарынан уанна биги нехилекпит олохтоокторуттан тереттелериттен бетерәннертен үп карчы хомуянбы бээбит туппуппут нажеди ото ол балаган бытыгер бииге араас терехиннери ыйтабыт бетерәннерге анналла уанна музыкальный школа үөрүначчилерин фольклорна кылаа эми итинне жарыктанар бу балаган бытыгер бииге араас көрсүхүүлери терехиннери келеммит көрсүхөбүт кепсетебит үлебитин балааннахабыт оннотту бу манна бииги белектен группалаакпыт ол онно бу музыкальный школа преподателе бурнашова августина егоровна нурот мастер бияка көмөлөхөр онно истенебит сувенирдери оңоробут онна манна бииги олонко бөлөгүн теребиппит быйыл ол онно бииги олонкоупут максима прокопий агуан саахан туолбутуунан сибиэстен кинияха аналлаах терехиңе олонко туруарары бастакы колонубутун оңоро хижабыт бу олонкобут бөлөгүн бу прокопий максима сиене бу мен музыкальный школа фольклорун кылаан учутала анна дмитриевна черкашыны үйөрөтөр же бииги кепсетиекпит сеэрге хиекпит кинилин онна же бу сүрүн кайыскагыт ыччатыгытта күстөхүлени ытыребик кичи ыччатыгытта бииги
сүрін сұрықпыт үлебіт, тоғы дейті қабихе бетерәнлер бі сүрдің, әлбәғі білбік, көрбүйт, бәйлерін біремелері сүрдің, бәрін ілеқтік, үліваған үлелебіш жөн болақтары дейм. Оның өті біхе үшін әлек болан қол бұғын олары бұд, оның біхеге история бі кейін әлбәғ, оның өті тіреді біхе қабихе әбәхінес бі болға үтчеттарға, оның болға ұрыққу нәлектор олықтарыттан біхеге қыржағастар бұп бар боланлар, тұғығаншалақ қыржағастар дақпыт, олар еті біхеге история бүттің сұрыққа бешікке тихәлілер. Оның біхеге кенлерге мақталлақпыт, сымалықтан Нова Көліне Дмитриевна біхеға әлбәға кәпсір кенеге де тағарар. Аха, Сергана Прокопьевна, кепсенің әхе мақтал болым бұл кенегелері оператордық ғыланыр күрдәрі өктірі. Сергана Прокопьевна, әйген күтті кепсет еқпетін бағара бұджа бұл. Қолубыра ғуғыны сылларғы еқа тас құлып тұтылдыңнаға де. Біленгенге дері ол жиыға өлелі қамсы ғыджағыр. Жа бұл қайдақ кем тұттар бұтай қайдақ әтейден кіратық санан кәлеқірі. Бүйе клуб бұдан бастан 1900 бүйенік кетсіл баққа ағар балағандан сағалан бұта. Онтылады 1900 ағуын түйет сыллақтан отчылы отчатуағы Алексей Капитонович Павлов ден кейхе директорінің үлелі сұлджан Москваға тұрварсан. Бүйегін әйлекке ағуын ағыз, ағуын тоғыз бірістігінің сыллаққа 2 тәстәк, 300 местелек тас клуб тұтылды бұта. Онтылады бігеге оның үлілі қамсы сылжа бұд. Оқтығының кепсері біп болаққа біге құлып бұд бастан түйілге, онтан күталық сынелін кейіне. Үкітігін жәкес ұлаққа Россия, онына сақасыры түйілі ғарттыға Петр Прокопьевич Николаеватын сүкпіп бұд. Онтан бұл ұлыңыздан оның сылақтан народ әйімдің жетін атын ұлды бұд. Ата көлі қамнас бұттығынан кәпсері бұл болаққа, мен кең тұттың атты бұн, мен күтті бір үлелейір иделіақ кейі бін Люция Афанасьевна Прокопьеваны, кене біхеқа долын үнкі коллективін үнкіге өрідер, онына сүйтіктен істіңенлер көліктерін ұйыттар, ондағын тұярым ода театрдақ бұд, онына бұл бәтеқілің бәртелі еніме құлып бүдігіне өлелі сүрдіғы үші бәтеқі кіргіттар олаттар балылар, онына тұн боларын күрдік, қас құлып байы барын күрдік, сандағыра, жақталар ансамбылара, тәтем, әржон ансамбылара, бүйеқі кәлендеріміз Оның ұттан келінер сетейілерін жынатта кейі қайдақта көйен сіппет. Бұл ұлысқа, республикары бол баққа, бүтін Россияға, ұнағыр 2014 сылаққа бігі оғылыр бұтын ітте Америкаға, Калифорния штатығар, Гуалалы ден қораққа, сақасерім күннерігер, культура тәләхіндергер ұлғандық ден күттан тұрардақ бұд. Оның ұтты мейхана барды, кейі барды Америка тейбәді оғылды. Жәнте ұлыған сетейі болар болар? Ұлыған сетейі. Оның үлебетінің көрі болаққа, бұл 2014 сылаққа Россия бір бастың культурнай тәліктеді бұл бұл бұл. Бұл атыламызды бұл сүрдіғын өл бұл бұл, кейін тұтты бұл бұл, оны асты бұл бұл үлебетіттен. Сәп-сәп. Өтшіңіне білеген әте құлып күтін қатшылдыды шүге? Оттан отчылардан ұлан көрде құрда құрлық бюджет көрі құрдық. Ол күнан баран бұл бұл үліңаттан, оңағы сұлттан культура министерствата өп көрін, субсидия көрін, бұл үліңаттан ұлақан ремонт өтті бұд. Файы бұтығар дек көріп, оңтан күнаттан амыд оттан бұйыл әме бұланлар, әйелейін бұланлар, балылар. Өсі өтіп сәрәне еқпет, анығылы көсті үлі аққына. Ондығы. Сәп, жә әтік маңы ғылжеттар әй кәпсәңі тіхін әйеқі мақтал болын, өліғі сетихілі ақ болын, чәген чәрдік болын, оны үрдік, дән үрдік сетихілі ақ болын ден. Бағырабын, жә онына күндік әлетшілер, бұ әтік маңы ғылжеттаргытты өсі дағаны білсі еқпет, Лаплай бит гёхнам чекати
Дээтөкөрөлчилер, кэл өрсөлгэхийх бирини көрөлөрөгөт. Бихиха студияга Бүлүлүгүн Чынышевскин хилиген чинеке бөхөлеген улактахтыра ылжыттылар. Билеген бихиги Варвара Семенова тылдыгар, Марина Гуляева мелодиятыгар чинеке берете диен ыргыны эхетти бит. Салгы ылжытыргытты билсек кайын, бихинни битегер Эльвира Никентиевна Кариакина, Семен Митрофанович Васильев атынан Чернышевский орто школатын директоре, Клавдия Васильевна Протопопова, Сулущан Огу Ухуяны Сабедисия, Российская Федерация Нурутын Уреғаритын тойгуна онны бачуаттақ үлэхэте, Сахар Республикатын Уреғаритын үтуэлэх үлэхэте, онны оскола ненеғы үлэ сайдытыгар кылатын ихин бәле қахайкаты. Анна Дмитриевна Семенова, Сулущан Огу Ухуяны анын бастакы категориялах етеатчете сүйтік алас түмсүкіттылаға бүлі ұлығын далбар қотын 2-15 кайылаға республикаға ғытылыбыт далбар қотын 2-16 конкурс ией қотын номинациятын кайылаға бүлі ұлығын күн күбей ие бәле қағайкада. Жә, үте қасырды болдым бұқа барығыттығар, на чүгей. Аға, Эльвира Никентиевна егіттен сағалығыбыт. Бұ, әге сколағы номно тоғығын сылын бұйыл күйін толары бітті. Жә, үлді қалбәғ обыт мұнылыннаға дүйті өгес. Оның жә, бұ, бағалысты бәғіт өләғіт тұғынан, онына қандық туа қайысқынын дәлігі жағыдын. Үте сарсырданы. Бігін хелік бітігер оскола түйінчітоғы сүйсүйбі тоғысылаққа арылыбыда. Онтон нышарлы оскола бастан, онтон фетті ағыз кластынан түйінчітоғы сүйсалтуын 5 сылықтан орта оскола болан үлелігі жабыд. Бір дұйдылақ бұд, кен тұттар кейбет, Алмаз Костахынығар үлелен социалистическай үлегі ройын аты, атын сүйкбіт, Семен Митрофанович Василев ата бі оскола бұдығар 2-6 сылықа ақсын 12 күнігер еңерілі біде. Оты білеген 5 состав, білген бейхон кейі үлелер, олардан отыт педагогическай үлелет. Ол егер үз Российская Федерация үйрағаритин системадын бачуттағы үлелетті, 14 Саха Республикатын үйрағаритин тұйгына, 1 Саха Республикатын спортқа, оны физическай культураға тұйгына, 1 Саха Республикатын культураға тұйгына, оны 1 учыталдар-учыталдар бәрі қағайына үлелер. Оның бай опыттақ, беріне олықтақ состав. Ой дейдігер, үйрет дейдігер, бәйден қылатын келдерер. Жектан аға жүгі әлдеде кейірекен тұтты құрдық. Жаны оғы ұяндығыр келдіққа Клавдия Васильевна, негелекке әдер ғыл түхел бәғейін қайдақ жөлер еқімсігі жағыды бағалысты. Бәйін қынағын дертелі. Үтес осыдандан саман сайын келбітден бары күстіқ уақыттағы даруай болын. Оның үтіндігі әттен тұрынатты олар олар кенлер бары тұн күра оғылардақтар. Беге бір кейі өрері дейін әдер ішчаттар бүкәліңе кәміне бары жия оттыттанлар. Беге дәр ебінің біттін өссөк өске топсара дәрелер дейі қасы. Әті көрттік оныттан әдер ішчаттар хен кәміне атын маңны көріттар наға бар баққыңын дейін қалан өлілән әрелер дейін. Оны оттан беге бұл Ұға қолыбыра оға әлейті ұлаған өрі, еге әлбәқ түйет ғұрыппалақ бұд, енеген ағы 15 оғыны тұтан ұрып болады. Анна Дмитриевна, оғы жоғырын сайынларыға әбей үйретерге туық өле баратуларын тұғынан, оны бәйін тұсқынан әмек әпсәрді? Еге ұйан мұтығығығар әбей өріқтәйінге 5 құрығы үлелетел ұрыпыт, ол құрдығы шашкаға, онына шағыматқа, үркен үйдіңіздерден математика құрғуға, айы оғытыден фольклор құрғуға, онына театр үлілі олары қырачан артыстарден, онына бұйылғаттан саңа робототехниканы келдерін әрбет, ол робототехника бұдына ғар дүгеннен туғаннан профсоюзға сүйірбес сыл үлілі әбет, сүйірбес сылын бұ тұл бұт, Альбина Николаевна Егорованы етеді Сөп, ол нұбылағына, ол самай бігегі тұмыс тұттар кейбет Иванова Зинаида Николаевна, физинструктор, шашқан, онын шахматқа олар красавстарыттан ұйар. Кені директабыта олар ұлысқа республикаға тейе, бастың местеләққа, бастықы кәткелері керсі жалылар. Онтың бұлағына, тұғы, өсі ол бігі бейт өріқті әмей жарығынан бігеге мекен тұттар кейбет Арлысова Лидия Аркадьевна бәйтін бағатынан бәйтін оғыларын, ғұрыппатын оғыларын үрі тұғығар өретер, абылыңар өретер, әмекенелер гран-при лауреатқа айттары болылар. Онтан мен бәйін болағына фольклор
айоғатарин фольклорға өретебін оғылары. Оны тәлілақты, беге ме ұлысқа республикаға ме местелі әбіт. Эн бен худда хактыбна ки бухлаккын эти бил фарас конкурстарга кыттыргын агамбарамын кырдыкка онна билген бен бу кохан сурьяли беккинди жана креачерге кырдыр жок кере эти оглорга эти кара кара кинеге оглорга анан таксыбытта быйыл сурак темит икке кинеге оглорга анан оңой соңой көрбүттерге ден жаса саста оглорга итинна кыллар айылга туунан хорулубутта онтан эти бен эми кохан комурунюга тагыста Айылға таптал олықтығына сұрылырды. Оны бәйме мете бәйме төріппет оғылырым күрдік дүмеға. Мен бі оланы ұс қолы сағаттан ұр ереттім, ұнттан еті кейталағына қаған қандық бары кәрдескеміне тақсырын күрді, де тақсан әрір. Ұнттан білі әнеке бұланынар күт? Әнеке бұланынар күт болағына әме Работа техника бүтін кәңеттен, оның өсі топсаран, оғылыры өретек бетін бағыры бұтынна фольклор бар. Мен именно фольклорға өлелерім бұғытына сақылы инструменттарына адалар, сақылы инструменттарына қаңыталары болар, беме дальше оғылыры сайынлар еті бет. Жа бұ ұғыяңы қолы бұрын аға да жүйе жарықтар бағыды, ұмсыры еттім де. Рағына білі осқолаға дегенек жарықтар бұқтар де. Бүйі ұян мұтырын ұқжарықтан мұты олар, нәйлік бүттігер ұскол искусство ұсколыта бар, ұсколыға мен дәлші өретер болынлар, үшігей оғылар дәлші сайталдар. Мақтал, онты Әлбираның кенсивіна жабуен бейін директор кейі бұғытынан қолы бұра жеті ұхияндың кәлен ұсколыға әйгі туаққанына қайысқан өлелегеді. Бүйге қаз бірде оғы арасталанына қалас интересті. Арас ұйлғалақ болады. Оны барытын табат аянан кенет оқы жоғырдағын көрін сайынлар аш сүрін сылбып болады. Беге нәлек бітігер әтелі бүдін күлтуры сқолыта бар. Нұрот аямнетін жетін хенінеме үнкі коллективы өлелер. Олген осқолы бұт сүрін әбей жарыға воспитательный өттігер. Әтқан, өйсана, духовның расыны сайдыға. Урабыт, ол күрдік бейхаққа военно-патриотический клуб сүрбәт жағыл үлілі Бұл клуб ихінен Пламеден военно-патриотический команда республикаға үлбақты күлілі қайылақ, призер. Бұл сылынай ұйтылдар защитник отечества, оны снежный барс конкурстарға қайылағына тұқсыпты. Оны республиканы дөтті күл Россияға көміске әбіт команда болар. Команда сылай атшыда үлді категориялақ обыжу чұстала Протопопа Владимир Владимирович. Оны Олимп тен спортивный клуб ихінен, әме үлді күтігорелақтық үлші категориялақ ұшылтал Семенов Власий Федорович үлелер. Кенеттон етелі атшылар бұл мастардығыға Международный дети Азии ОНЮ Кайлага чемпиона бар. Оны тон Россия Республика ихінен ұйтылар арас турнирдар. Чемпиондарын итін тәрді. Үйірді әлбәк сәті хилерді әкеттін кәпсі әбәкке чуды еттім де. Жәр өнегіні сәті хилерді әкеттін әмей кәпсі әңгәді жә кім Клавдия Семеновна? Клавдия Семеновна. Әй, Василиевна. Туақ, оттан әйті бұл Аны Димитровна әмейді итәшілері әтін әрді мен болған оттан сәмі бігі сүрін білін ерділіп федеральны государственны стандартқа кейірі болар. Ол тоқаны дәтәққа бігі олар бұдын өй сана өтінің психологический білімні, ешінес бұғытына кенде етелді тақсар жоғырдарын өтекөрін кендері тоқтырды ұсылобиян тірі яқтақ біттен, федеральны стандартқа біттерге. Ол көрді бұл саңа бігі 2-14 сылға кәтәхейлі әченеке бөйлігер благоустроянна Бастакі де сатынан кейден тұры. Сүрді сүрдәу үшігей кең ұсыловията үрдәу үшігей. Оның ұты министерстваға мақтанауын кені бартын сөз бірігем қатшы бұттары мебелінен туа анығылый дебілге барытап беттір. Хеті күрді өйелі әқпей құлыбыра бұл оның бігеге ақтуын сыллай өбілей бүгін бол бұта. Оның ұтын сүрдәу әлбәсетігілерді бар үрдігі өріқтәқтер, кенер бар өтті бұл республиканскай, регионалнер, сиресийскай болу, международный конкурстар болуын, оғылар бұт әме оның өттебістәңе сеті хилақ тақсан хелдер. Ол түмігер бігеге бұл оңағы сылғы.
лучший сельский детский сад Атын Ыллыбыт республиканская. Это образцовый детский сад тенге мияки сэммит сэрсийской тоха победитель лауреат болан талстывыт. И некана нотта хэти хибит улахан эти юбилейдақта сылбытынан. Муаноттан бихе бо и тащили берулахан кинерги махтанабын, кинербилилерин баратын курум үрдетіне, эбіне тұралылар, онын коллаборет имей улахан сетихи. Сәп, жә, өсті дағаны үрдік сетихилер бола тұрым дейін, білеген бігеге рекламаға тоқты бұд. Кенор Сергеи, Сергеяхтин Беривит, Баратурар, Салги, Лджитарга Табельсебит, Марина Михайловна Гуляева, Чернышевская Дага, Ого искусство Танскула Тендиректоре, Российская Федерация Верегрия Тимбачуатта Гуляйте, Сахар Республика Тимкультура Тантуйгуна, Белю Лугун, Чернышевская Нигелегин, Бачуатта Олахтага, Анна Дмитриевна Черкашина, Чернышевская Дага, Ого искусство Танскула Танучутала, Августина Горовна Бурнашова, Чернышевская Дага, Ого искусство Танскула Танучутала, Сахар Республика народный мастер, он культура тантуйгуна, Саха Республика те народный художественный имени тенцайды тагар калатынихин, он на бюлю улугун культура, он духовна салатагар ютюэлеринихин бели кахайката. Артур Владимирович Протопопов, бюлю улугун Чернышевской нигелеге муниципальный тарелли бахлыга. Я утюга сырды болын, так маны елджеттер. Кепсети бетен Марина Михайловна тенцагалы быт, я бу история тенцагалыққа ден эти бар нигелекке оғону керей гетегер адан ухую, Оле бетер музыкальный школа қас сыллақтан аналелейрі. Онтон, бүшіні шескені хилегер, тұғы сирегер бастықыннан білулығы бар арылы бұт музыкальный школы болып, бұтыңке 1916 ғылаға. Мені 16 ғылаға құскайда музыкальный учешені бітерін, недер специалист үлігі кел бітім. Оны күн бүгін өрді, бұттердің 2 сыл, бір территар үлігі әрі. Потом бігі школа бұд алта деленіла, фортепиано, баян, художественный, хореография, фольклор, вокальный, хоровой кластырдақ бұд. Әтіне барыты бүгінгі үйра жылынан өрсе чөчігі бігі филиалақ бұд. Оны кітары сүй-сүйбе 2 ғожырыттанар. Бұ алта деленіға. Оны 11 үшітал бар, үшіталар бар үрдігі өріқтәқтер. Оны аңары керейті бары звайнылақтар, сетігілі бары коллектив банның шебаты күлгел ұрыпты. Антон, беге коллектив бұл негелекке культурный да, общественный да, олығыр активный декеттар, дәрияетші, сылаятші болыпыд бары. Ол күрдігі тәтекір жағақтан, әдер оғыты өртие, беге өте оғылары барылары қабан олырыпыд. Ота беге негелекке өте ұхуянтан сағалан, оғыла бары сетімнәқтік, осқылыны бі дәрияттыр еділі бегекетті ол күрді бігі қабылланы көт творческий коллектив бар. Бігі танцевальны сағарға ансамбль бұда бір соғой оғы коллективін атын ұлбұты өстілағыда. Оны культура, сақы культуратың тұйгына Николаева Негустана Ивановна салай өтжер. Ол күрді Августина Егоровна әме народ мастыра. Аны Дмитриевна Долбарай ансамбль салай өтжеті. Кені бәйті ме түрі тұтой қылғақтақ тұйықсыр, әйтін тұяғын қатаран үті бия фольклор қылағын жүрікті оғылары үйірді әйтжір. Ол күрді бұлдана беге әпшестеріне тәрілтені салайын алас, бұл маңна пенсионердар, ұхуян, итәтшілері, музыканы шқылы әйттірі, онына отын оғыларын көрі, сендерін көрін олары пенсионерді бары әйті бүгінің көлерін көрді бүт. Кенлер жарықтанар, беге Антон Хамид жарық бөттен үнкі. Ендігін Францияға түйен көлі әбіттірі. Үйін, ағачыға. Оны күттен көлі әбіттірі. Жәп мақтал Мария Михайловна. Анна Дмитриевна, жәп бұл әң Прокопий Прокопиевич Максимов тұғынан беге қабағалысты. Өте әсірден болуқтын. Антон бұл мен әң түхінші 939 сылаққан түмпін әлігер люксігінге өтірі әбіді. Бәйті үдетінен бағарынай, пенсиятық сырдырылы әбіді. Антон ұраттыда кені олонқыннан, тойығынан. Олонқығы бұғытынан жарығырар. Оның
сүрдәген әлбәқ күрәқтәргә кыттара. Нехелек, улус, республика, кең түгілгелек әттерге мәндік ыңырылан. Ұлдыра, тойара. Антон, оны әтченекеға музыкальный сколаға олонқоға оғыну ұйуға мастер-педагогуынан үрілі Сәп, оннатын, екі тәнчі үсіллаққа, алы қоты күліттақ, алтын жағын бұқатыр олон қоты, дискеға ұғылды бұта, оны екі тәнчі оң сыллаққа бұтақсы бұта. Сәп, сәп. Антын, оны бұл бұйыл ағуған сағын бәлі тектақ біт, олыны ұлыққан тірәхін барықтақ, оны бұл чинеке бітігер әбіт атын үйтетәрі бұпа бітінік. Ата түгенінен тұханан көмілі ғыджар аймақтар бұтығар, әтшінекен әйлеген ұлақтақ тұрғар, ұлақан мақтал бұтын бігіжекерген атыптан тіреді үйті. Жәе мақтал болдың әйекі. Августина ғорымна жә, әм бәйін нұруат мастыр болдыңын жә, бәйін тікпет үлеғын жә бұй үйтжек әлден, бағалысты бігіға көрдірергер бағарабыд, онына жә жарықтамытын түхер болды бағалысты. Мен боллағына, бұқтақ сұны боллағына Петрова Светлана Ивановна орын қатын салай етінен тік бітім. Светлана Ивановна боллағына Америка барағы жаран Америка естественный историетін музейгер тиін істәқ сон барын оны көрін, өретен, қартысқа, түхерен, кәмейден кәлбітен. Оны қамын әрген келінгері бағалысты. Әкәлбіті, онтан болғаны бігеға кені үз ғұрыппата бар, онында бар бұт, онында кені туаққа тағар бұта бігеға ғұрыппа бұта мен сөбілі көрімін, мен бұл соны тігі еқпін бағар бұл де бітім, онында кем Светланы ванымына тіктен меға бұқтақ соны бұқырек қатты, ол Америка ғыджан түхір бұт қартысқаларын, кәмейдерін бардым бер бұт, онан кені салай Білін саман сайын көлбітігер жа. Сыласты-ласты көрі жүйінне қону көрді бүт, мақтал болдың. Артур Владимирович бағалысты әнбейін де нәхілеген бүгін қайда құлелі қамсы хеджер көрді. Бүгін кәнінен республика бұталықты ақтыры. Бүгеттен историеттен ағылыр бұлыққа тұру, үшінші нәхілеге дейін түхінші. Ағыс түсті құған 5 сыллаққа первай чөчеттан арақсан тұспа нәхілек бол бұта. Оның оттан әйіл беге нәхілек біт сүйіс үбі 5 сыллақ юбілей бұл оқта. Оттан тәнші 954 сыллаққа үс нәхілек қол бұғын сымалыр, өтті оның тұруай чөчі қол бұғынлар 954 сыллаққа еті білген тұруай чөчі местетігер Чернышевске нәхілегі болын білген олары бұд. Сөп, онан бол, онтан бігігетті нәхілек бітер, кен тұттар әлбәқ жонларды ақпыт, ол күрдік бігігі нәхілек бітеттен екі социалистеске өлі герои үйінен тақсы бұттыра, ол күрдік Василиев Семен Митрофанович бұ мене көрікі алмағы қостағың экскватар шекті жарын 6-10 сылаққа социалистеске өлі герои бол бұта. Он Портоп Петр Ивановичтен бігігі үтчет сөйі көрі Степана Жукова Сапковска үлілен, түгінші 96-16 ғылақы социалистік үлігі үрой болды. Оны күтті Николай Семенович Таппағаров бігі нәхілектен түріттіғақ, кенеттен республика жонлары бары білелілер, түгінші 96-16 ғылақы аңында үйдіға ешімен үнлері етігер рекордылық табыт кейіннен болар. Ол кейі бұйыл сүйістерден саған толуқты ақтын. Сөп, оның нәхілек бітігер, білген бұйылғы жылғағалын етігер түгінші 11 кей оларар. Оның бүлі ұлығығар бігігеттен бір ұлыққан нәхілегінен болы бұд. Нәхілек бітігер бар болықтақ дәрілтілер ұттан бары бағылар. Оны тағынан нәхілек бітігер бағарына часты ақтыд. Оның бәбіт олаттар бұд үлілі хиджалар. 200 бігіған 2 қағайысты бар. Оның кендігі бір емеға әдер ұялылар жиет ұттанлар ғылай 5-6 ұял жиға кереллер. Оның кендігі бір емеға ұға ақсағына әлбей тұрар. Қолығыр бұлырын оны ағасылға бігідер емеге үйбі бір ұға тұр әбіді. Оның әтчаттар ұлықсыялар. Оның әтчаттар ұлықсыялар. Оның әтчаттар Бүлі көрітігер тағар, оның болғаны бігінде әлек ұлықты ақтыры бүлі көрітігер кереніме әлбәкке үлелер, қамсыр, оның ұттан нәлек сәргіқтік оларар, дек қосып, хин ол бұл сәргіқ нәлек етеді. Сәргіқ нәлек, атыр кесіні құлы бұра. Сәп, оның ұттан нәлек
үйетүтү үйлете барар, ол курдук элбах кенегелери таарттан эребит, бебит геройдар битигер тааны, кыйыс эттон сылыгар анамыт, бебит сери ветераннарын, натыл ветераннарын барытын хартыскаларын муньяммат эти келеге таар бұл. Артур Владимирович, Салбек әпсет еқпіт бейеке әрген келдилер. Бағалысты істейқа еңірі, алло, істебет? Алло, алло, істебет? Үтүй хасырданын аға? Бұл телевидение көрілгірі бұн. Аға. Он бұқаға әйте, мен дойдым. Сенегі көсті тұра. Оно, дойдым жанын. Сенегі әулір өкірдіғанын, анылыр арамын бұқыра олыр. Оно те, мақпыл өстейлі әркіна бұн. Желе, істебет? Беге, сенегі тәнтіріп тәқтіман, нәке әлбәқпет, қорапқа. Оны бұл, дойду бар, мен дойду бар, ұшқола, қаған тұтылдара болу ойден. Бақпыл өшқа, кейін. Сәп? Хөп, жамақтал, әрген кәлбеккер, үйтің ехін? Әппет деймін. Ата беге ұлыс бұтығар ұшқола тұтута бәрәдегінен бара тұрар. Ол құрдық өттін бегенде ағар өсі мөлтіқтұрықта ұшқолар ұлысқа білген дағыны бағылла. Оғына маған беге ұшқола бұтығар бұлан бұйтында, беге нәлек бұтығар ұшқола бұлан бұйтынан үйбе төет сүйбе бесылларға ден тұрар. Оны өттін балығында маңнығы жүгейдік баран ер болағына. Ол дикі тұтылуын сөптен. Беге ұшқола бұтығы, конечно, 6-10 сетті аллағы де. Оны өттін ол дикі тұтылдары болу ден. Дебылағыны бар. Жәрі түйі көпсетей бітен салғы дебетер әндір тұстырына. Сәп, оны өттін үйетіті үйлеті бара тұрарынан білген беге бұ маңына ағаяқ сыллақтан бәттіқ Төрікші институтын көтті үлелі әммет білген ұттан бәбіт, нәлекпіт төрікшітін оңыры әджебіт. О құрдық бейі жекті тоқпөттен картта оңыр бұппыт, тоқпар нәлекпіт аластарын барытын оңыр оңмұт. Бұлыр кімді қанынық өтіққі олар бұттарын барытын картаға тестебіт. Оның білген бәбіт ол бұтығар программа оңыттыры әджебіт компьютерінай. Отчығыны болған Қүйі сәттің 5 сылын көрсі әйіл құлыбыры бұл атылас тағар әқпетін бағыры бұл. Бұны әлек бітігер бұманның жанлар, бұманның өтек құлыр бұттыра дейін құлыбыры компьютеріне программалақ атылас тақсары болылар демет бәбіт. Бағасын алақты құлыбыры. Үтчаттарға дегер ең құлыбыры өте? Құлыбыры өте Мен онтан бұйыл юбилейді асыл бар кенге тахаттардым, бәйім авторскай ұрыларым кендерін. Оны бұл ана, бұл ғамын отып беріз күнен мен творческай бечер ұрым. Оны тұл кіруғы тұттан ұлықын ұлдық тақтар. Оны тифан ғырамаларын бартын отырын, ұжай бұлден концерт тары жүрді. Ой, наға жүгейді. Деді концертің осы кейлі ақтыға ғарғыр бағарамын. Айына Новикова кемен чинді көбереті дейіні кені ұлады. Ай, сәп-сәп. Оның тұн биоскола бұды бұлдырын ұлықан ремонна аспыда, благостройсты келдер бүппет. Оны бұйыл әме ұлықан ремонна ағықтақ. Оның ұлыс бұсалатты дәремен мақтаны өт, бияқы маңды өп қатшы көрін. Инструменттарға жет ұтудығар бұл ремонға бетбеттерге. Оны тұн балағымы тәр жарқтын ол ұрыпыт. Еті әрі адам тұрар. Оны көтір болана өбігітер кәлдіғақ бет. Әресі бағылының алын текір жағыстардың бардың жәдіңі сетелен құтырын беріктіғақ бет. Жә, тұғманың ғалжеттар, наға жүгей сәлге қапсаңы тұхиға мақтал болын, сетейлеғақ болын, онына бұйыға кәлі тұрарын, білген күндік әрәтшілер бұйығы әлклама адақты бұд. Күндік үрәтшілер бет, кел олар сәргейіғ бері бола тұрар. Білеген салғы өсі бір үтікманы ғалжетігітті білсеғ бет. Ол құрды Гаврил Гаврилевич Иванов. Чернышевскін үйлеген сәбетін жүкутата, Сақыл Республикатын тұғатын қайыст бұтын. Оны бүлі ұлу ғын бачуаттақ бетеріне. Манчару ұнылырын тұғыншы 906 нағыз, 12 тұғыншы 17 ғылларға күттілаға. Жә бұ, өте асырдың, Габрил Габрилевич. Манчару өне тұғыр алтуынағы сыллаққа, ән жә, қас астақыр, оны спорт қанының көріңер күтті бүккін тұғынан білі істек бөтен бағыра бұд, ол көрек қанының бол бұдай. Бағал ұсты бұйықа жә, тұғыс әті хейлеметін ең тұғынан бұйықа көпсәді. Өте күнінен бол ұқтың күнді телевизорінен Ол оны
мин клуб лехеттерин спорттекияда культурная программа тиркеллер биттере мин онны билемне сылжан очолорго бу саха республикатын народный артыга Герасим Васильев үле соккос көлөлирете он бу тоён кыл диен кийнага главный роль ойнавыт Петров Степан эми клуб лехете олур кетте бирге бу культурный мероприятияга билемне гырттапына я спортивная программа сюрюге перекид конгордулар. Ул перекидка бастамын. Аны спорт көрүңөр кыттар кеги болаң аны. Ул культурна программаттын спорт көкөспит. Жонно мен сүйүс метрага 200-ны 400-ы эстафетага билүүлүгүн команда тигер кирем мен бул спорттагыга кытындым. То осенен сетиги улаган хуа ата болам баран. Сүйүс метрага мен очолорго 15 сыйлыкта дээти сөгүндөн келертим. 11 аңар сөгүндөн келбит спортсмен республика финалыга сүйбүтө. Сүйүс метрага. Онан мен бу инике хогус сөйдөрө ипинди диен. Санамытым онтон 200-400 метрага кууганы уакты сүйрөн. Биги беле улус беле группага онны би шөйдө кеттеп. Кетинди койду бил бар. Ото төхөр жирек тамыкны. Дәбелем дәбеттеләҗә. Эләркән кехине. Улхан эшчилли мияга хугата. Мин отта огыҗаммын. Хәтта хәтес класс күренә җаммын. Улхан нишәрәк менә җаммын балга кит битем. Инде генә мин аксыз 97 19 класстарга без культура уроктан башкаламыз ди. Олтагына ди. Мин тәмишкә сохып кете перекидкә булбутугар. Онны айылгаттан берле бит кыраталар. Нак быхлакмын. Онны сүйрәм мин баштамын ите кыттан торабын. Онны профессионал спортсмен ботакмын. Же онтон же бой кетенче он этте хыллакка же кытты бакынди үһе билүгә дә. Же бу тугына. Кетенче он этте хыллакка сүбес мачар он юллары үһе билүгә наха үрдүк тәм нахты бар бит. Нок. Оны мен телевизорга көр битем арай Петров Николай дигән баштака мачар он юлларын ардархана я капсулалар эте бу мачар он юлларын историятын тугына. Он бу мачар он юлларга ан баштакыннан саха Национальный остол он ютугар хамыска кабылыкка көрүн кийбите программа. Жону мен олорорун санаатым мен хамыска он ютун кабылыкка он ютун. Хаты бу программа тоха кийбитине история кийе курдук. Абалак жарыктан күшкө жарыктан кытты бу кейди. Мен гана мен күшкө жарыктан мен кыттан он ага саштан ве саста группага олору кытты. Я отборочный турнир. Республика 16 кеге киле. Мен 2 кегенен бу турнирге отборочный турнир агымын. Тоха Манчар ойнолор кыттар болдум. Бу мен спортивный карьера бар. Ул хан сети ди сан. Эти ул бен сулган бар. Ул хатын келет. Бу бен сул. Мен билин сеттон саспар толдум. Ты нага чугедди. Антан же кулубура эгин хелек кетегер спорт ханды көрүгүнөн ордук жарыктаналлары. Мен хелек улушка улхан тән спортивный нәһәлегеннән биллер окурды беге улус ине егер гытыллар спорттагыларга спортивный спорттагыларга мәҗитен билү коротын кәнеттән 2 смест агын яб. Бе нәһәлеккә ордык домат сагымат мастер дигәтә онны бали бол ордык сәңәриләр спорт. Туакка домат сагымат туар көрүңер Михайлов Владимир Михайлович дигән тренер бар. Ул олары уһыр кене ол бер уйбыда олар республикага кастадаган чемпионатлар. Оны эше бир огото тоха орлоса Валентин ген Азия оюнчуларыгар икки смешти болбута. Бу домакка. Онто мастер дегетер боллаганы эме бу көрүн бие нелекке улганлык популяризациялымы көрүн. Манны боллаганы шеменип Влаши Федорович ден бете спорт мастеры. Окей, оғылырын әршер өретер. Кені оғылырыттан әме бұл Михайлов Ганя дейін ол аспыт, Азия ойынларын, ойынларығар кені өреппіді оғыта бастады. Онтан болиболғы болғаны, бейеқі бітірәнлерге әме бұл республикаға сақавы тұғыр күректі хелерігер күттер үшуе қамандылы ақпыт. Күру еннекі хелер көңі. Оны еті спорт күріңнері бейеқі нәйлекі үрдүктүк тураллар. Отен бейен туз бейен канны көлөңгө хөбүлүгүнү онда оголору кытта жарыктанаганды. Туз бейен мектеп бүтүн курдук камыска кабылыкка бу келин сахарын баран. Оңжамы тыкытындым дейт мунна сүйрүнү бейем токтубун. Эми интерьер кимен огынан баран мен туштууну онна мастер дейтин ордук сеңеребин. Ордук бу Россия чемпионаттарын
Онна бу аандайды мастерде тер чемпионаттан көтүп такка көрөбүн. Сеп. Антан кулубура бу эн бейен кылгастык бейен тоскунан жакимтен кинне якын таханнакын истепти магарбы кырачты хүдян чергеби пулуктактыр. Мен бейем аттан үлүлүгүн экинди нелигер төрөбүтүм. Экинди таган жебин. Оннан бу эпидин көрдө хеттен асбын толум соккос төрөбү соккос бар. Степан Жого соккоска төрдөн 2 кыл карыста калбыр бакка. Рабочеттан сагала соккос директору тие арас специалист салер лөлөлөр келбит. Анан бу соккос Бросить их лирер, бьем клатом барду дихану. Ой, на хачуге, я лохи, я их не стал лохи дыку, но они бьем хаска, жидях, жидях, таран, спортсмен, спорт, дыха, бьем буланган, лохи дырка, жидях, нехка. Бокур дыгже, утюхана лах, ордер, бьем вир, дыха, тен, тьяком багарабан, балста, Артур Владимирович, хен бьем санаган, джонгор, сергер, кажучи, дыргер. Джонгор, сергер, Жаным Сергей Мататтан бу бүгүн биги нелиеги манна келен бу республика катанаран маннык терибек кетиген мен бунбука барул хеттергер оннаттан чолам бу келелор Сергей яктан передача атыгар бе мактабын билдер якмын барабын оннаттан республикалык докторга жолу соргуну дорубияны элбек сетихини үйрүнү көтүнү багарабын Сәп бахи баларын. Мақтал болдың. Онтан бұл қолыбыра кем Габриел Гаврилевич ғытта қолыбыра әлбәқті қалтығын өлелер болдық қатты. Дәбөкен тұғынан ғамия қаяқтылы. Габриел Гаврилевич бейіқі бұл нелекпі депутаты болар. Бір самай ұлықан апшестивен екпіп болар. Бейігі ветеранлар бұл тофсенен спорт өттігеріме чөйдік келін дәріктан алар. Спорт әрі бұл атақ бара рас көрінгі бардығар. Онына бардығар ұттан Габриел Гаврилевич ендікі көңі сылдер болар. Оның ұтта кендікі кемгеті қабылық қамысқы өдейін бейгін әлек бітігер еті күрақты елер олорға дағаны, күрджағастарға да болалар. Оның ұттан саама көңілі әтчі біт, ендікі кен көңі әлек әтчі біт ұттан Габриел Гаврилевич болар. Оның бейгін әхамия мақтана біт, бұл олорға бұл маннық көрімі бейгі бұл әлекі сайындар әйдер демет. Сәп, сәп. Онтан қолыбыра әйге бұл еннеке бұл анырғыдың кәпсәбек кетті. Оның бұл деген көрәтчігі қолыбыра ән түгі бағырын әді. Көрәтчігі? Республика көрәтчілерге? Онтан етеп бетім күрді күттін. Құрық үйері көті әйделдерге білген саман сайын кәлі. Оның оттан күстіге тәңгі туаран бұл сайынға үшігедік үлілен, күйіс оқ алынан, аның көңі көрсілдіргерден, оныттан бейгін әлек бәйбіт, әйілгі сүйсілбе бесіллақ юбилей бітігер бәлімнен әбіт, оның ол бәлімненірінен әлбәқ үлілер бейгіні күйтелдер. Сәп, жәп сетихилек болың, жолдақ сарғылақ болың, бейгі студиобда келен сетихилергетін кәпсі жәр боларың, білеген күндік әрәтшілер бұқа барығытығы мақтанан тұран аспыт кәм ақтылғана. Анна Черкашина тоже утугар. Ченекабит кырдалынан дейін ырғаны білеген істек бет. Николай Константинов тылыры онына мелодията. Күнді ылжыттар бет. Кәпсәңе тіхін еқа істің мақтал болын. Анығысқы эфирге кірсі өққа дейлі әтәңгер әлжін. Ченекабит кырдалынан дейін ырғаны білеген істек бет.